Merhaba, bugün günlerden 31 Aralık 2021. Yine Tarraga'dayız. Bugün bir shopping center'ı göstereceğim size. Alışveriş merkezi. İsmi Garcia Vicent. Değişik bir yer. Şöyle göstereyim duvarlarını falan. Şimdi maskemi takıp içeri gireceğim. İçeride değişik şeyler var. Evet, başladım şimdi göstermeye. Yeni yıl olduğu için farklı ve güzel şeyler getirmişler buraya. Örneğin mandalinler. Çok güzel. Hoşuma gitti. Çiçekler satılıyor hediyelik almaları için. Mesela şu burada yapılıyormuş. Bir çeşit kraker gibi bir şey. Çok çikolatalı. Maalesef Katalanca yazdığı için çok anlamıyorum. Ondan sonra kava, Katalonya bölgesindeki önemli içeceklerden bir tanesi. İşte kava. Burada bir sürü kava var. Daha sonra bir dakika, bu ne yağı galiba? Zeytinyağı. Bir litresi 6,5 euroymuş, bilginiz olsun. İşte armut 1,95 kilosu, 2,59'u da var. Mandalin bolca var, portakal var. Kivi var. Zencefil, lime yani yeşil limon. Ondan sonra böyle bu şekilde kremalar satılıyor. Salsa ismi verilen. Ne diyelim? Salçamsı yani. Türkiye'de de var aslında buna benzer şeyler. Böyle şeyler satılıyor. Bu da kurutulmuş ekmek. Ondan sonra domatesler kocaman kocaman gördüğünüz gibi. Kilosu 1,5 euro. Farklı renkler domatesler var gördüğünüz gibi. Bu kırmızı. Bunlar biraz daha yeşil. Ondan sonra bu gördüğünüz kuşkonmaz. Bu da çok meşhur. Ama bu taze kuşkonmaz. Bunun kavanozda da olmuş oluyor, turşuluk gibi. Gördüğünüz gibi resim enginar. Umarım bu videoyu annem bir gün izler. Burada da Türkiye'de ne varsa burada da hepsi olduğunu görür. Ondan sonra domates gördüğünüz gibi. Patlıcanlar gayet kocaman. Albergina Katalancası. Ondan sonra bunlar mantar, turp. Bu da bir tür havuç. Ben burayı çok sevdim çünkü burada çok güzel meyveler, sebzeler var. Marul bir tanesi 0,95 cent, yani 1 eurodan az. Daha farklı marullar var. Bu da 3 tanesi 1 euro soğan, ama soğanlar bayağı bu tarafları kocaman. Bu da 1,5 euroymuş tanesi, karnabahar. Böyle paketlenmiş şekilde satılıyor çorba yapmak için. Havuç, pırasa, lahana, birazcık kereviz, bir de beyaz havuç satılıyor. Ondan sonra gördüğünüz gibi kocaman kereviz. Kereviz 1,5 euro. Başka neler var? Şöyle göstereyim. Sarımsak var, soğan var, küçük soğanlar var. Bunun küçük soğanların şeysi de oluyor, turşusu satılıyor. Bir de farklı çeşit burada şeyler var, patatesler. Türkiye'de bu çok pahalı. 1,75 euromuş kilosu. Hepsinin kilosu satılıyor burada. Bunlar farklı çeşit gördüğünüz gibi şeyler. Bu biraz daha kırmızı patates. Bu normal patates bizim bildiğimiz. Bu biraz daha sarı renk. Bakın kabakları kesmişler böyle satıyorlar. Yanında satılıyor kabak. Yılbaşı olması bile, daha doğrusu Christmas olması bile birçok satılıyor. Tatlı şeyler satılıyor yemek için. Bunlar da onlardan bazıları şeyler var. Hatta bu çalçat deniyor. Bu saman gibi bir şey. Bunu mangalda yapıp yiyorlar. Çok seviyorlar. Genelde bahar ayında oluyormuş. Birçok şarap türü var burada gördüğünüz gibi. Şöyle gösteriyorum. Ondan sonra neler var? Şimdi gelelim bunlara. Şöyle göstereyim. Ahtapot şurada. Ondan sonra hazırlanmış, temizlenmiş deniz ürünleri var. Şu pimientos rellenos yazan şey, içi dolma gibi, kırmızı biber dolması gibi, ama içinde var. Balık, ne denir ona? Tuna. Daha doğrusu Türkçesi ton balığı. İçinde ton balığı var. Gördüğünüz gibi böyle paketlenmiş sushi satılıyor. Değişik şeyler var burada. Mesela şu churros. Hatta churros'u göstereyim. İşte bu çikolatayla böyle bandırılıp yeniyor. Yani Adana burması aslında churros. Bu bayağı bir Katalan tipik buranın geleneksel bir şey. Çok popüler. Hatta churros'un başka türleri de var. Göstereyim hemen churros'u. İşte şöyle. Bunu da çikolatayı batırıp yiyorlar. Başka ne var? Bir de balık çeşitlerini göstereyim.
Şu şekilde. Birçok dondurulmuş balık var. Buradan çirkin gözüküyor ama piştim bunlar güzel oluyor. Örneğin somon filan var. Bunlar tanıdık dedik. Şunun Türkçesini bilmiyorum. Gamba, İspanyolcası. Böyle paketlenmiş şekilde satılıyor. Türkiye'ye göre deniz ürünlerinin fiyatları oldukça uygun. Ondan sonra 1 euro bu şey ne onun ismi? Marul. Burada farklı şeyler var. İşte ahoi, perehil. Perehil şey neydi perehil? Maydanoz, aho, sarımsak. Farklı şeyler var. Bu da mantar, kurutulmuş mantar. Bunu daha önce Malta'da da yemiştim ben. Zeytinyağları, bunlar gayet güzel zeytinyağıymış. 10 euro. Kaç kilosu? Galiba 5 kilosu 10 euro mu acaba? Dur, göremedim tam. 5 kilosu 26 euro ama bu gayet güzel bir şeymiş yani diyeyim. Zeytinyağı. Bu arada hızlı buradan çıkmak istediğim için böyle hızlı konuşuyorum. Ondan sonra farklı zeytinler var. Zeytinler bu şekilde satılıyor. İçinden çekirdeği alınmış bir şekilde. Moritz bu arada Barcelona'da üretilen popüler bir bira. Ondan sonra böyle plastik kaplar var. Plastik kapların üzerine kapakları var. Buradan seçiyorsunuz istediğiniz zeytini. Kilosu 5,70 euroymuş. İşte farklı zeytinler var burada. Hatta böyle küçük turşular var. Demin demiştim ya iskelen soğanlar var. Onlar turşu yapılıyor. Onları da yapmışlar. Bu da siyah zeytin. Başka neler var? Burada makarna türleri şeyler var. Ekolojik olanlar var. Normalleri var. Bu da Türkiye'de yediğimiz gibi şeyler böyle şekerli şeyler. Genelde her şey 1 euro, 2 euro. Bu da acıbadem kurabiyesi bence. İşte acıbadem kurabiyesi. Başka neler var? Bunlar benim hoşuma giden şeyler. Mesela bu şey mushroom yani mantar. Pisto diye sos var. Yani Türkçesi ne diyelim? Yeşil oluyor ya böyle. Fesleğenli sos. Tam aklıma gelmedi ama dinleyenler anlayacaktır. Kurutulmuş meyveler satılıyor. Türkiye'ye göre kurutulmuş meyvelerin fiyatı gayet uygun. Muz var. Kivi. Bunlar da pinya. Naibus. Onu ne olduğunu tam anlayamadım ben de. Bu da Atan teyzem bunlardan çok yapardı. Bu melekoton. Yani şeftali. Konserve yapmışlar. Çok güzel. Bunlar kurutulmuş ekmek ama kurutulmuş ekmekler biraz çikolatalı. Bunlar da çikolata gayet bayağı şokolat. Bunlar hep tatlı şeyler genelde. Hepsi tatlı. Bunlar benim çok tercih ettiğim şeyler değil. Burada dikkatimi çeken şey salyangozlar. İşte bir tane salyangoz çıkmış yürüyor. Şurada. Bayağı bunlar canlı yani. Yemiştim ben daha önce. Güzel tatlı. Kürdanla çıkarıp yiyorsunuz. Böyle kilo almışlar. Burada birçok şeyler var. Hamon. Ançoez yapmışlar herhalde. Tam bilmiyorum doğru mu söylüyorum ismini. Bunlarla ilgili sos hazırlamışlar. Yani bilmediğim için çoğu şeyi nasıl götüreceğim, ne götüreceğim ben de bilmiyorum. Ondan sonra bir de insanlar bakıyor. Burası küçük bir yer olduğu için insan utandım ya. Şimdi açıkçası yalan değil. Bir de şunlar çok popülermiş. Burada polboron deniyor. Şöyle Ramazan bayramında aldığımız şekerlemeler gibi. Ama bunlar aşırı tatlı. Ben bunları kesinlikle yiyemiyorum. İşte burada çok var. Başka renklerden var. Hatta şöyle şeyler çok yiyorlar bunlar. Bunlardan aslında bizde de vardı ama adını bilmiyorum. Adını hiçbir şey şu anda aklıma gelmiyor. Bir de turron çok önemli. Turron herkes burada başında yiyor. İşte böyle farklı turron çeşitleri var. Aşırı tatlı bunlar. Kesip yeniyor böyle. Bu da bademli turron. Böyle dondurulmuş gibi ama donmuş değil aslında. Yani bir tür helva gibi aslında. Şöyle. Bu da yine turron. Farklı çeşit turronlar var. Başka gösterebileceğim ne var? Bana ucuz gelen şeylerden. Mesela kaki deniyor. Cennet elması. İşte kaki. Cennet elması. Şöyle göstereyim. Başka ne var? Ekmekler var. Onları göstereyim. Ekmeklerden önce göstereyim. Ananas. Yarım kesilenler de var. Sarmışlar böyle. Şu ananas yarım kesmişler. Normal diğerleri hep bir tane. Bir de burada yılbaşında üzüm çok yeniyormuş. Yani yeni yıla girerken üzüm yememiz gerekiyormuş. O yüzden insanlar kilo üzüm götürüyor evine. Bir de ekmekler var böyle. Bunlardan ben çok görüyorum. Şekerli bunlar. Güzel oluyor. Bunlar baget deniyor. Bizim ülkemizde dendiği gibi uzun ekmekler.
Gelelim balık kısmına. Burada çok değişik peynirler var. Bu peynirler maalesef benim ağzım çok sarmıyor. Ama şöyle göstereyim bile. Keçi sütünden yapılmış vesaire değişik peynirler var. Şöyle. Vaka şey demek, inek demek. Oveha, koyun demek. Zaten iyi kötü anlıyorum. Allah'tan İspanyolca yazıyor, yoksa yandık yani. Ondan sonra bu da şey, pinyons. Gördüğünüz gibi 89 lira, aşırı pahalı. Künar galiba bunun Türkçesi. Yanlış hatırlamıyorsam. Balıklar bu şekilde satılıyor ama balıklar gayet lezzetli, güzel. Şöyle göstereyim. Evet. Bu da şey, vegan burgerler yapmışlar. Ve pazardaki alışverişteki şeyimiz bitti. Bir de şunu göstereyim. Sucuk gibi bir şey bunlar. Şöyle satılıyor, kurutulmuş pastırma gibi. İşte şöyle var, dondurmuşlar bunu, satıyorlar bu şekilde. Bence başka gösterebileceğimiz bir şey kalmadı. Kadına da selamlaşayım. Burası da şey, kasa. Şimdiden herkese mutlu yıllar diliyorum. Şöyle göstereyim. Bugün yılın son günü. Mutlu yıllar.